Juara Dewi Remaja 2025, Dewi Nilia. Tadi ucapan juara kita, Dewi Nilia. Oke, kita momen kepada Dewi Nilia, juara kita. Mendapat crown, mendapat trofi. The Queen of Dewi Remaja 2025. Oke, sekarang kita coba mulai naik juara kita, Dewi Nilia. Ya, berasa sangat grateful. Sangat-sangat bersyukur sebab semua usaha Nilia throughout all these past 4 months is fruitful. So I'm very grateful, sangat bersyukur kepada Tuhan, kepada semua usaha Nilia dah ada hasilnya. Nilia selalu amalkan prinsip yang I should do my best in everything I do, so that bila Nilia go out of the challenge, I feel like okay, itu dah sehabis baik. So bila Nilia dah amalkan benda tu, I'm always proud of myself throughout every challenge. And that's how I sustained and how I boleh dapat juara pada hari ini. Okay, first and foremost, Nilia nak habiskan degree Nilia. Finish my degree first. And then Nilia nak venture into dunia hiburan. InsyaAllah kalau korang pergi Pawagam, nampak muka Nilia. Amin. Rooting for you. Always. Amin. Dia ni memang jenis kalau dia buat satu-satu memang dia all out. Dia akan buat habis-habisan. So she deserve it. Kisah wanita